Shalom, selamat pagi dan selamat hari Sabat semua. Selamat bertemu kembali dalam bacaan misi kita pada kuartal yang kedua ini, yaitu pelajaran 1 yang bertarikh 4 April 2020, yang bertajuk Atheist yang Ketakutan. Kesaksian ini disampaikan oleh Biljana Mijatovic yang berumur 47 tahun, yang berasal dari negara Serbia. Biljana Mijatovic berdoa untuk kali pertama ketika dia sebagai seorang atheist. Ketika berusia 20 tahun, dia melihat seorang kerabat yang bergelut dengan kuasa gaib. Biljana mendengar masalah itu dari seorang sepupunya. "Sabulska telah menjadi gila," kata sepupu itu. "Apa yang berlaku?" tanya Biljana. Dia sibuk dengan pelajaran di university dan tidak pernah melihat Sabulska untuk beberapa waktu. Walaupun mereka berjiran di perumahan rumah 2 tingkat yang terletak di pinggir bandaraya Serbia di Belgrade. Sepupu itu berkata, Sabulska mendengar suara-suara. Suara-suara itu tidak mengatakan apa-apa yang penting, tetapi cuma pembicaraan yang kecil yang berterusan. Suami Sabulska juga mendengar suara-suara itu, mendaklah anak perempuan mereka yang berusia 3 tahun mengalami sakit perut. Sepupu itu berkata, banyak lagi yang lain. Sabulska mendengar ketukan di dinding dan bunyi bising. Sabulska bercakap tentang dirinya yang mengecut ataupun mengecil sehingga hanya sebesar tikus dan berjalan di sekitar rumah seperti orang-orang kecil. Apabila dia berjalan di sekitar bandar, dia merasa seperti dia sedang berjalan mengharungi air setinggi aras pinggang dan orang yang lalu lalang berjalan menebusi dia. Oleh kerana bimbang, Sabulska meminta pertolongan daripada dokter. Mereka memberi ubat yang menyebabkan dia tidur, tetapi ubat itu tidak menyelesaikan masalahnya. Saudara Mara membawa Sabulska ke biara, dan para pendeta melawatnya di rumah. Seorang padri meletakkan sebuah Alkitab di kepalanya dan satu lagi Alkitab di kakinya dalam usaha untuk menghalau roh-roh jahat. Sementara minggu-minggu berlalu, Sabulska kehilangan kekuatan untuk berdiri dan menghabiskan sepanjang hari di atas katil. Biljana terkejut dengan berita itu, tetapi dia tidak tahu apa yang perlu dipikirkan. Sebagai seorang atheist, dia tidak pernah percaya kepada Tuhan, syaitan, ataupun hal-hal yang gaib. Dia memutuskan bahwa Sabulska tentu mengalami masalah psikologi. Berasa kasihan kepadanya, dia memutuskan untuk membuat lawatan. Biljana mendapati pintu depan terbuka dan dia pun berjalan masuk. Sabulska yang sedang berbaring di tempat tidur terujah melihat pelawatnya. "Saya tidak mempunyai masalah psikologi," katanya. "Saya sedih karena tiada sesiapa yang mempercayai saya," kata Sabulska. Bercakap dengan jelas dan secara logik, dia menerangkan kejadian pelik yang dialaminya. "Kenapa saya perlu mengambil ubat sedangkan saya sihat?" kata Sabulska. "Saya normal. Saya tidur sepanjang hari karena obat itu," katanya. "Saya memerlukan bantuan lain," kata Sabulska lagi. Biljana semakin yakin bahwa Sabulska berkata benar. "Adakah kamu mahu saya berdoa untuk kamu?" kata Biljana kepada Sabulska. Kata-kata itu mengejutkan, termasuk dirinya sendiri. "Saya ada pergi ke gereja Kristen, dan saya mendengar bahwa Tuhan boleh membantu dalam pelbagai situasi. Dan apabila tidak apa-apa yang boleh kita lakukan, kita boleh berdoa." Walaupun Biljana tidak mempercayai Tuhan, dia telah menghadiri kebaktian Sabat di gereja Seventh-day Adventist di New Belgrade. Sabulski menyambut baik tawaran untuk berdoa itu. "Ya, saya berterima kasih kamu sudah berdoa untuk saya," kata Sabulski. Biljana kembali ke rumahnya dan berdoa lagi. "Tuhan, jika Engkau ada, selamatkan saya dari setan," katanya. Semasa dia mengucapkan perkataan itu, dia bertanya-tanya mengapa dia berlutut. Dia bukan kebiasaan untuk berlutut, dan dia berpikir bahwa mungkin dia kehilangan akalnya sendiri. Tetapi dia terus berdoa. "Tuhan, tolong bantu Sabulska," katanya. "Lindungi dia." Keesokan harinya, Biljana pulang dari university itu dan mendapati Sabulska sedang berdiri, membersihkan tingkap rumahnya. Biljana berhenti dan tertanya-tanya. Tuhan telah mendengar doanya. Sabulska bebas dari roh-roh jahat, tidak pernah lagi dikacau oleh roh-roh tersebut. Dan kini Biljana sangat gembira.
Dari saat itu, dia berjanji kepada Tuhan yang menggemahkan janji yang dibuat oleh Yakub dalam Kejadian 28 ayat 20 hingga 21. Jika Allah akan menyertai dan akan melindungi aku di jalan yang kutempuhi ini, maka Tuhan akan menjadi Allahku. Suatu pagi, Bilianah bangun dengan iman dalam hatinya. Dia tidak lagi meragui Tuhan. Dia menyerahkan hatinya kepada Yesus dan dibaptiskan. Bilianah sekarang ini berusia 47 tahun. Juru audit di sebuah syarikat insurans. Adalah anggota yang aktif di gereja New Belgrade. Dalam kerja misionaris saya, yang merupakan satu kelegaan bagi saya untuk melihat cara Tuhan bekerja dengan setiap orang sejak dari zaman kanak-kanak, katanya. Dalam pengalaman saya melihat bagaimana Tuhan dengan sabar dan gigih bekerja dengan setiap orang. Biarkan Tuhan membantu kita untuk bertemu dengan orang-orang yang Dia pimpin, supaya mereka dapat mendengar firman itu dan menjawab panggilannya untuk keselamatan. Biliana adalah anggota gereja Seventh-day Adventist New Belgrade. Dia akan menerima sebahagian daripada persembahan Sabat ke-13 kuartal ini untuk memperolehi bangunan sendiri. Sedang jemaah bertemu di sebuah tete yang disewa ketika ditubuhkan pada tahun 1993 dan kini berkongsi bangunan dengan satu lagi jemaat Adventist lain di New Belgrade. Terima kasih karena telah merancang memberikan persembahan Sabat ke-13 dengan murah hati. Seperti biasa, pesan misi ini ditulis oleh Andrew McChesney. Sampai di sini sejak pelajaran kita untuk pelajaran pertama ini, dan kita akan berjumpa lagi di pelajaran kedua nanti. Tuhan memberkati.